Tentu kita berharap banyak hal akan kita dapatkan dalam prosesi perayaan ini, dan kiranya kita semakin hari semakin baik. Usia 344, harusnya kita bisa lebih baik lagi dan lebih baik lagi. Akhirnya, kami berharap bahwa segenap kita bisa sehat-sehat saja dan kita bisa menyelenggarakan kegiatan ini dari awal sampai akhir dengan penuh sukacita. Pesan dari pimpinan kita di kota, Bapak Wali Kota Gunungsitoli, bahwa besok pada kegiatan final, beliau berkenan hadir dan bersama-sama dengan kita di tempat ini. Demikian yang bisa kami sampaikan, dan dengan memohon rahmat Tuhan Yang Maha Kuasa, kegiatan lomba vokal trio Nias bernyanyi pada hari ini dengan resmi kita buka. Terima kasih, selamat berlomba, semoga berhasil semuanya. Ya'ahowu! Terima kasih kepada Pak Sekda sudah membuka secara resmi, dan tentunya seperti yang sudah kita dengarkan bahwa kegiatan ini adalah dalam rangka memeriahkan hari jadi Kota Gunungsitoli ke-344 tahun. Dan seperti yang kita dengarkan lagi bahwa besok Pak Wali Kota akan menyaksikan secara langsung babak final yang akan dilaksanakan di Taman Kota Gunungsitoli, dan hanya 10 grup yang berhak masuk ke babak final. Bapak Ibu hadirin, acara lomba akan segera kita mulai. Saya mau dengar suara dari peserta dulu. Para peserta sudah siap berlomba? Sekali lagi, apakah sudah siap berlomba? Sudah siap, ya? Oke. Baik, sebelum kita akan menyaksikan bagaimana penampilan-penampilan dari peserta ini, maka kepada Bapak Ibu Dewan Juri, kami ulangi, Bapak Dewan Juri, karena tidak ada Ibu Dewan Juri, ya. Baik, kepada Pak Fatih Zebua, kami persilakan untuk mengambil tempat. Berikan tepuk tangan dong buat Pak Fatih. Oke, baiklah. Baik, setelah mendengarkan arahan dari Dewan Juri, melihat matahari yang masih panas, maka diambil kebijaksanaan bahwa bapak-bapak Dewan Juri ini mengambil tempat di depan panggung ini. Bagaimana, Bapak Ibu hadirin, kita setuju ya? Dan tentunya itu tidak mempengaruhi penilaian ya. Karena Bapak Ibu yang mau bernyanyi dinilai secara objektif oleh Dewan Juri. Baik, sekali lagi untuk peserta grup 1, 2, dan 3 sudah bersiap-siap di belakang panggung. Kami informasikan untuk yang sudah terdaftar ke panitia hingga saat ini, sudah ada 37 peserta yang mendaftar ulang. Dan tentunya yang sudah mendaftar dari semalam itu jumlahnya 42 grup. Baik, kami menunggu ketika Bapak-bapak Dewan Juri mengatakan yes, maka kita bisa memanggil peserta. Bagaimana, Bapak Dewan Juri? Ready? Oke, mantap. Baik, berikan tepuk tangan dong buat kita semua, biar jangan tegang ya. Oke, bagaimana, sudah siap? Oke, mantap. Baik, Bapak Ibu Dewan Juri dan seluruh hadirin yang hadir di tempat ini, kami informasikan dulu bahwa peserta masuk sebelah kiri dan keluar sebelah kanan nanti ya. Kita saksikan bersama peserta nomor urut 1 lomba vokal trio se-Kepulauan Nias. Grup Amor Trio menyanyikan lagu Böi Aösö. Cek. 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 He Ama, he Ina, böi aösö. So sambua noro gera'era ni'erönuda. Fefu ita, he ono alawe, ba ono matua. Kami nggak dengar awalnya. Oke, kita tunggu konfirmasi dari dewan juri dan panitia. Cek. Cek, cek. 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 Baik, yang kami hormati Bapak Dewan Juri, ternyata kesalahan itu ada di mixer kita. Jadi para penyanyi tidak kontrol. Tidak kontrol di monitor panggung. Begitu ya, penyanyi? Ya, coba dicoba dulu ya, dicoba supaya juga nanti semua tidak akan seperti begitu. Kalau ada kesalahan seperti begini, dikembalikan kepada dewan juri. Terima kasih. Cek. Coba. Cek, cek, cek. Dikirikan aja. Cek. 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 Cek, cek. Cek, cek. Cek, cek. Cek. Baik, Bapak Ibu hadirin, kami mohon maaf, tentunya tadi ada kesalahan teknis dan sesuai dengan kesepakatan bahwa kita mulai dari awal. Begitu, Bapak Ibu Dewan Juri? Oke. Baik, berikan tepuk tangan dong sekali lagi, ya. Jadi biar nggak kaku, nggak tegang, itu tadi bukan penilaian, ya. Itu tadi bukan penilaian. Kembali kita sambut Amor Trio membawakan lagu Böi Aösö. Alai, alai, alai. He, Ama. He, Ina. Böi aösö. So sambua noro gera'era ni'erönuda. Fefu ita, he ono alawe ba ono matua. Si usa lawa ba dödö. Me so zatua sanuma fatohu ua wanga'ötö. Lö khöra fefao dödö. Falua ba wa'asö. Ahe ama ina. Fefu ita si bohou ebua, böi asö, asö, asö. Fangowalu, haogö angeragö, baloi ginötö. Baloi ginötö. Alui khögu ua, wa'odoma. Baik, itulah penampilan dari Amor Trio. Kita sudah saksikan bersama Bapak Ibu. Dan untuk peserta empat sampai berikutnya untuk bersiap-siap ke belakang, karena tiga grup harus sudah siap-siap keluar di sebelah kanan. Begitulah penampilan dari nomor urut 1. Selanjutnya, peserta dengan nomor urut 2, Sehao 1 Trio, menyanyikan lagu Marase. Bapak Ibu hadirin, inilah peserta dengan nomor tampil 02. Cek dulu ya, cek dulu ya. Tes, tes, tes. Baik, sebelum nomor urut 2 tampil, kita cek musik dulu ya. Halo Khi, hewisa manö zi no tafatunö ba zi lalö? Hadia laŵa ndra inada? Hana hulö lö manö fagöna ba dödöra? Hadia nasa zi lö u'o'ö niŵa'ö ndra inada? Fefu mbua si hada zi no laŵa no ufalua. Hana hulö oya na zo amböta. Hadia ube'e khögu harato ba ana? Hadia ube'e khömi we'aodo si lö amat? Hagigu kari ale, moroi ba gonuka ba nagu ba Gehai. Abörö ba wolohi hagigu kari ale, moroi ba gonuka ba nagu ba Gehai. Hadia nasa zi lö i'osa, si lö u'o'ö, me kumbo si ada zi no umalua. Na hulö oya na zo'amböta. Ha iŵa'ö manö Kadia. Böi bösi dödö, to'ö manö ba danga Lowalangi. Hadia ube'e lö khögu harato ba ana. Hadia ube'e me ya'odo si lö ama. Na hulö fadödöu gera'era. Böi abörö ada mböböli etuömi, numana khögu ba, numana khögu, numana khögu. Tenga gi'ana ya'odo raso-raso, so ba nga'ögu nonomi, so nonomi. Hezo mane uhalö nga'ö bawi, no oya gi gefe ufinza ufalali. Abörö ba wolohi hagigu kari ale, moroi ba gonuka ba nagu ba Gehai. Abörö ba wolohi hagigu kari ale, moroi ba gonuka ba nagu ba Gehai. Böi abörö ada mböböli etuömi, numana khögu ba auri. Numana khögu, numana khögu. Tenga gi'ana ya'odo raso-raso, so ba nga'ögu nonomi. Tomanö ua lö nga'ö mbawi, oya gi gefe ufinza ufalali. Abörö ba wolohi hagigu kari ale, moroi ba gonuka ba nagu ba Gehai. Abörö ba wolohi hagigu kari ale, moroi ba gonuka ba nagu ba Gehai. Lau ba, fuli haogö wangatulö khö ndra inada. Tepuk tangan dong untuk nomor urut 2. Iya. Tadi baru saja kita saksikan judul lagu Marase yang diciptakan oleh Pak Fatih Zebua. Selanjutnya, peserta dengan nomor urut 3 menyanyikan lagu Madala ciptaan Ibu Wati Lase. Kita panggilkan JV Trio. Mana dong tepuk tangannya untuk JV Trio? Ya, kita nggak boleh kendur semangatnya karena akan ada banyak peserta lagi yang akan kita saksikan. Cek, sir. Cek. Cek, sir. Jempol, Dodo. Jempol, jempol panitia, jempol panitia. He baŵa hagaini tödögu me fa'ogömi zi so khögu. Lö utötöna alua fefu, ha fege'ege zi lö manö aetu. Madala örara tödögu me fasöndru nitakeugu. Lö hedehede öröi ndra'o, saŵa mbanua so'ahonoa. Hana wa si manö, hana wa salua tenga fangifi, hana wa ahulö sibai öröido. Lö fangombakha ba lö göi fangona. Lö hedehede öröi ndra'o, saŵa mbanua, mbanua ahonoa. Hana wa si manö, hana wa salua tenga fangifi, hana wa ahulö sibai öröido. Lö fangombakha ba lö göi fangona. No ufabu'u ba no u'etu'ö. Lö manö ba dödö wangalu fangalimö. Fa'omasigu khömö lö mamalö irugi fa'amate. Hana wa si manö. He, lamofanö. He, omasi'ö. Lö tebulö, lö mamalö wa'omasi'ö. Baik, Bapak Ibu hadirin, itulah peserta dengan nomor urut 3, JV Trio. Selanjutnya, peserta dengan nomor urut 4 menyanyikan lagu Madala ciptaan Ibu Wati Lase. Inilah peserta dengan nomor tampil 4, Teholi Trio. Hah? Nomor 5, nomor 5. Nomor 5. Nomor 5, Bang, nomor 5. Peserta dengan nomor tampil 5. Namanya apa namanya? Iya, Teholi. Baik, kami panggilkan kembali peserta dengan nomor tampil 5, Teholi Trio, menyanyikan lagu Madala ciptaan Ibu Wati Lase. Cek, cek, cek. Hagaini dödögu me fa'ogömi zi so khögu. Lö utötöna alua fefu, ha fegege zi lö manö aetu. Madala örara dödögu me fa'asöndru nitahögu. Lö hedehede öröi ndra'o, ösaŵa mbanua so'ahonoa. Hana wa si manö, hana wa zalua tenga hanifi, hana wa ahulö si ba öröido. Lö fangombakha ba lö göi fangona. No ufabu'u ba no u'etu'ö. Lö mendrö ba dödö wangalu fangalimö. Fa'omasigu khömö lö mamalö. Irugi wa'amate. khögu. Lö hede-hede örö ndra'o, saŵa mbanua so'ahonoa. Hana wa si manö, hana wa zalua tenga fahiti. Hana wa hulö sibai öröido, lö fangombakha ba lö göi fangona. Hana wa si manö, hana wa si manö, wolaw̃a khögu omasi'ö. No hulö zangifi, no hulö zangifi, lö fangombakha tuho dödö. Hana wa si manö, hana wa si manö, wolaw̃a khögu omasi'ö. No hulö zangifi, no hulö zangifi, lö fangombakha tuho dödö. Hana wa si manö. Hana wa si manö. Hana wa zalua tenga fangifi. Hana wa hulö sibai öröido, lö fangombakha ba lö göi fangona. No ufabu'u ba no u'etu'a. Lö manö ba dödö wangalu fangalimö. Ha omasigu khömö, lamama. Irugi wa'amate. Ha omasigu khömö, lamama. Irugi wa'amate. Baik, itulah penampilan dari Teholi Trio. Selanjutnya, Bapak Ibu hadirin dan Bapak Dewan Juri, kita saksikan penampilan nomor urut 6. Menyanyikan lagu Umbu Gögu Idanö ciptaan Pak Arisman Zagötö. Inilah dia grup Dian Mandala Group dengan nomor urut tampil 6. Fahagai dödögu me fao gömi si so khögu. Lö utötöna'ö fefu, ha fegege si lö manö aetu. Lö fangombakha ba lö göi fangona. No fabu'u ba no u'etu'ö, lö manö ba dödö wangalui fangadinö. Fa'omasigu khöma, lö wamala, irugi wa'amate. Lö fangombakha ba lö göi fangona. No fabu'u manö ba dödö wangalui fangadinö. Fa'omasigu khöma, lö wamala, irugi wa'amate. Hana wa si manö, hana wa salua tenga fangifi, hana wa'ahono sibai öröido. Lö fangombakha ba lö göi fangona. No fabu'u ba no lö manö ba dödö wangalui fangadinö. Fa'omasigu khöma, lö wamala, irugi wa'amate. Baik, sekali lagi berikan tepuk tangan dong untuk Dian Mandala Group. Baik, dan sebelum kami panggilkan peserta berikutnya, kami beritahukan kembali bahwa untuk peserta berikutnya dimohon sudah mengkonfirmasi ke panitia musik yang akan dibawakan, apakah live atau hasil rekaman. Selanjutnya inilah peserta dengan nomor tampil 7, menyanyikan lagu Madala ciptaan Wati Lase. Inilah grup dengan nama Soft Girl. Berikan tepuk tangan yang meriah untuk trio Soft Girl. Cek, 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 cek. Cek musik dulu ya, cek musik dulu. Ya, cek musik dulu ya, cek musik dulu. Cek, cek, satu. Cek. Cek. Oke. Trio Soft Girl. Baiklah, Bapak Ibu hadirin, itulah peserta dengan nomor urut 7. Dan acara ini terselenggara tentunya berkat bantuan kerja sama dari berbagai pihak. Terima kasih untuk pemerintah Kota Gunungsitoli, Bank Sumut, Alfamidi, PLN, The Joker, Hili Cafe, Aspek, JG Studio, DL Studio, The Gas Net, Ono Gauko, Apotek Yora, Apotek G Farma, Ronze Entertainment, JB Carlos, dan Umbu Harazaki. Bapak Ibu hadirin, kita panggilkan peserta dengan nomor urut 8 menyanyikan lagu Umbu Gögu Idanö. Inilah dia Trio Sehao 2. Talifusö, no la'erogö manö. Afökhö wo'angeraigö, wa'aurigu sasero ma'ökhö. Lö sanguma'ö he ha same nidanö, me ara ulau me'e manö. Satuagu itörö tödö. Ara me no laröi gulidanö. Heza usaŵa'ö manö lala dödö. Dalifusö no la'erogö manö. Umbu gögu nidanö. Heza manö göi so'ö. So'ö ba mbanua omasi'ö. Itörö tödögu ndra'ugö. Satuagu itörö tödö. Ara me no laröi gulidanö. Heza usaŵa'ö manö lala dödö. Dalifusö no la'erogö manö. Wangalui soguna ma'ökhö. Heza usaŵa'ö manö lala dödö. Dalifusö manö. so'ö, so'ö ba mbanua omasi'ö, itörö tödögu ndra'ugö. Ugö-ugögu nidanö. Eza göi so'ö, so'ö ba mbanua omasi'ö, itörö tödögu ndra'ugö. Itörö tödögu ndra'ugö. Baik, Bapak Ibu hadirin, itulah penampilan Trio Sehao 2. Selanjutnya, peserta dengan nomor urut 9 menyanyikan lagu Madala ciptaan Ibu Wati Lase. Bapak Ibu hadirin, kita sambut Amerta Trio. Lö Demikianlah penampilan dari Amerta Trio. Ini bawa pendukung deh kayaknya ya. Mana suaranya dari pendukung Amerta Trio? Wow, ini kalau nggak salah dari Brams Multimedia ya. Wow. Selanjutnya peserta dengan nomor urut 10 menyanyikan lagu Madala ciptaan Ibu Wati Lase. Dan kebetulan trio ini adalah trio Madolase. Cek. Cek dulu ya. Oke. Terbang rokok, Tuhan. Tunggu dulu. Cek sound ya, cek sound. Ya, ditunggu dulu dewan jurinya duduk di tempat karena matahari sudah mulai bersahabat. Oke. Itulah penampilan dari trio Mado Lase. Bapak Ibu hadirin, selanjutnya peserta trio dengan nomor urut 11 menyanyikan lagu Umbu Gögu Idanö ciptaan Pak Arisman Zagötö. Inilah dia trio Songtonik. Cek. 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 Untuk Bapak Ibu hadirin dimohon sabar sejenak, ada perbaikan teknis. Peserta jangan tegang ya, santai aja ya. Afökhö mo'angeraigö, wa'aurigu sasero ma'ökhö. Lö sanguma'ö he ha same idanö, me arau lau me'e manö. Satuagu itere-tere. Ara me no laröi gulidanö. Lö sanguma'ö same lala halöŵö talifusö, no la'enuga manö. Umbu gögu idanö, heza manö gö So'aya, so ba mbanua omasi'ö. Itara-tara tödögu ndra'ugö. Umbu gögu idanö, heza manö gö So'aya. Umbu gögu idanö, heza manö gö So'aya. Bua gahegu wofanö. Bua gahegu wofanö. Heza osaŵa, lö manö lala dödö. Rago dödö manö khögu afökhö. Umbu gögu idanö, heza manö gö So'aya, so ba mbanua omasi'ö. Itulah penampilan dari trio Song Tonic. Baik, terima kasih tepuk tangannya. Selanjutnya, Bapak Ibu hadirin, kita saksikan nomor urut 12 dengan judul lagu Madala ciptaan Ibu Wati Lase. Inilah dia Voice Trio. Cek, cek. Cek, satu. Cek. itulah penampilan Voice Trio. Selanjutnya, peserta dengan nomor urut 14 menyanyikan lagu Böi Aösö ciptaan Pak Man Harefa. Bapak Ibu hadirin, inilah peserta Harmoni Trio. Cek, cek. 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 Satu, dua, tiga. Baik, kembali kami ingatkan kepada peserta yang belum tampil, jika musiknya disediakan oleh peserta, mohon dikonfirmasi ke panitia supaya acara kita berjalan lebih efisien. Dan kita ingatkan kembali, kami ingatkan kembali untuk peserta yang belum tampil, tiga peserta berikutnya sudah harus standby di belakang panggung. So sambua noro gera'era ni'erönuda. Fefu ita he ono alawe ba ono matua. Si ulu salawa banua. Satua börö zangebua. Me so ira ndraono sangowalu löbi ha tödö. Me so zatua zanguma'ö fatohu wa wonga'ötö. He lö khöra fa'ösö. Ama ina. Lö khöfo angerada. So sambua no gera'era ni'erönuda. Fefu ita he ono alawe ba ono matua. Si Satua börö sangebua. Satua börö sangebua. Me so ira ndraono sangowalu, lebih tödö. Me so zatua zangowalu fatohu wangoma'ö. Bapak Ibu hadirin, itulah penampilan Harmoni Trio. Selanjutnya, peserta dengan nomor urut 16 menyanyikan lagu Mandala ciptaan Ibu Wati Lase. Bapak Dewan Juri, inilah peserta dengan nomor tampil 16, Cool Trio. Baik. Karena nomor 15 tidak ada, makanya kita langsung ke nomor 16. Bapak Ibu hadirin dan Dewan Juri, inilah Cool Trio. Kita coba musik dulu ya, nanti untuk apa balasannya. Jangan lupa penghormatan ya. Belum ada, belum ada suara. Iya, siap. Tes musik ini apa? Tes musik. Tes musik. Tes, tes ini, tes. Bukan dia, bukan. Bukan, bukan. Bukan lagunya itu, Bang. Bukan lagunya itu katanya. Trio, trio, trio apa nih? Cool Trio. Cool, Cool Trio. Iya, Cool Trio, Cool Trio. Cool Trio kan? Cek. Baik, dimohon bersabar untuk hadirin. Ini lagunya adalah lagu Mandala dari Cool Trio. Mana lagunya? Udah standby. Oke, masuk ya. He Moa, hagaini dödögu me fao khömi zi so khögu. Lö utötöna alua fefu, ha fegege zi lö manö aetu. Airara tödögu me fasöndru nitagögu. Hede-hede öröi ndra'o, sawambalua so ahonoa. Hana wa si manö, hana wa salua tenga fahifi. Hana wa ahulö sua öröi do. Lö fangombakha, ba lö göi fangona. Baik, Bapak Ibu hadirin, itulah penampilan nomor tampil 17. Selanjutnya, peserta nomor urut 18 menyanyikan lagu Peserta dengan nomor tampil 17 menyanyikan lagu Madala ciptaan Ibu Wati Lase. Hadirin dan dewan juri, inilah Gowasa Trio. Tes, tes. Cek. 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 Tes, tes, tes. Cek. Cek. Cek, cek. Cek. He bawa hagai nitötögu, me fao khömi zi so khögu. Lö Töna alua fefu. Afegege zi lö manö aetu. Maudala öra dödögu me fasöndru ni'aögögu. Lö hede-hede öröi ndra'o, ösaŵa mbanua so'ahonoa. Hana wa si manö, hana wa salua tenga fangifi. Hana wa ahulö sibai, öröi do. Lö fangombakha, ba lö göi fangona. No ufabu'u ba no u'etu'ö. Lö manö ba dödö wangau fangalimö. Fa'omasigu khömö, lö manalö. Irugi wa'amate. Demikianlah penampilan nomor urut 17. Selanjutnya, Bapak Ibu hadirin dan Dewan Juri, kita sambut peserta dengan nomor tampil 18, menyanyikan lagu Madala ciptaan Wati Lase. Inilah Trio Gema Si Teholi. Cek. Cek. Cek.